Lo mfana ekhaya uDr Gasolo, sikhona apha eGwanda khona. Uyazi ngilibele and bese ngikhohliwe ukuthi la and ngachaya izithembiso and kade njengoba ngithwele izinkwa nani siya kubogogo. Hayi, ngaphenduka kugogo, ngizakubona mfana kithi. This is lovely. We always support you and this effort has been going on for a long time and it must be supported by anyone and everyone who is a supporter of the creative sector, the creative industry. Siyabonga, siyajabula, siyahlangana koBulawayo. So usuke nini elokuzeni ekhaya? Ekhaya ngisuke namhlanje ekuseni ngabo 5:30 to 7, ngazofika lapha eGwanda ngo-1. Ngenyawo? Hayi, ndoda, ungasikhambela amangugadile endleleni lapho greenhouse. Hayi, Kuphela ngisho ndaba. kugadwa. Akugadwa. Ngenyawo. Cha, ngenyawo. Yeah, so, Uyi-one? Yeah, ngiyi-one. Next time ngiyakujoyina, but hey. So kusasa ngiyavuka ngiyelala sengisesigodini, then Saturday from esigodini to koBulawayo. Hayi, ngithemba yabe sengifikile koBulawayo, sendlela ekhaya. Ah, Hayi, lovely. Siyabonga. Siyajabula, shosho ubusisi.